statement ekkán jari goijjé, ar sáte Amerikar State Department zennán niki Antonio Guterres Belkin asé, Belkin híba na, Secretary Antonio Belkin. Today mark the seventh anniversary of the Burma military genocide, crimes against humanity targeting Rohingya. The United States continue to honor the victim and stand with the survivor as they seek justice and accountability for the atrocities. Te Amerikar State Department zennán niki asé, híbar torfóttu 7 bosóror genocide or din manaiyé de ibár mazé yó añára yó Rohingyar fúañti así goddé. Ítara yó ódode 7 bosóror din ibá aijja banaiyé goddé. Bormar terrorist military genocide goijjé, crimes against humanity goijjé, insanore dóri dóri bunda bunda mari félai de ibá. Hosuri targeting Rohingya, Rohingyare mari félaiye. The United States continues, Amerika hoódde nan tákibo, to honor, honor mani honó ekkán sis lussan óde héçe, hé lussan óiye din yadgiri manon eriya, añára zendilla genocide or din maner, héndilla honor izzot gorí respect goron eri ne. The victim, zedún niki manúic mari félaiye de asé, inolla buli dua gorát tákibo hoódde. Stand with the survivor. Ar hodún zedún niki manúic eddók mari félai baade ar eddók basi giyói de hínor fúañti Amerika táibo. Hítaralla, hítara sár duniyaittú insáf loibolla buli, ar sáte insáf faibolla buli. Hítarare maijjé de fiṭṭe de nanolla buli. Añára tarár fúañti así insáf loi dibolla de, ar sáte tarare modot goríbolla. Te Bormar embassy zibá asé, íba bicí lamba gorí leikké. Amerikar embassy zibá asé, Rangoon mazé, íba hoódde ongoing humanitarian crisis. Humanitarian crisis hoódde bát no fa, salon no fa, tai uán nai, híyan nai. Te insanor hélaf ham ódde, humanitarian crisis dhoilla bodhoilla crisis ókkol ódde insanor hélaf. And human right abuse in Burma. Bormar mazé maincóre marer, bunda bunda zulum ókkol gorédde endilla. Ethnic, particularly Rohingyar nam dóri aró hoibo. The official member of the Rohingya. Te Amerikar torfóttu tiañ foicá diyé de 7 bosóror mazé hodún? 2.4 billion, million no, no, 2.4 billion, billion tiañ 7 bosóror mazé Amerikaye Bormat, ei, Bormat Rohingya, hás gorí Rohingyare Bangladecór de Bormar bútore hedún modot ókkol goijjé. Te aró sáte Bormat edde Bangladecór mazé zedún niki Rohingya ókkol asé, tarare support goríbolla bhumika saibo. Te Bormar mazé hás gorí maramari joldittú joldi bon goríbolla buli hoiyé. Aró Amerikar zennán niki State Department hoór, íba sáte zaga zominor malik. Íbar Malaysiar mazé dalam negeri montri buli hoó. Íba yó héçiyar héndilla Amerikar montri, bodda uggúa State Department, e Amerikar zaga zominor malik, or boro uwa, zennán niki Secretary Anthony Belkin, íbar nam. Te íba zin hoiyé, ín sáte Bormar zennán niki embassy asé, íba highlight goríbolla buli tara tuillí duwa. Te hoódde ki bole, the United States stand with the survivor of the Rohingya genocide. Amerika hoódde nan, zeén niki Rohingyare mari félai aró basi táki giyói de hodún asé, hínor fúañti Amerika asé. Toi ítarare hoódde añára modot ókkol gorír, assistance to affect member of, zeçé niki duk far, zeçé niki duk faiyé, mani bát nai, salon nai, fani nai, dóilla boidóilla nai de manúic ínore modot ókkol gorér Amerika engóte. Affected by the crisis in Burma, Bangladesh. Bangladecór de Bormar mazé zeçé niki manúic ókkol duk fadde asé, Amerikaye héçe modot ókkol gorér. Ar sáte añára tarár fúañti así, engori aró aijja sáte genocide or din manaiyé deri tará iya. Te endilla British ottu yó añára yó Rohingyar fúañti así, engori statement jari goijjé aijja. Dhoilla bodhoilla diyan tinnan embassy ókkole Bormar mazé asé de endilla embassy ókkole perecani zahir goijjé Rohingyare mari félai genocide goijjé de nanor mazé. Te ítara hoódde bicí murhai aró perecani zahir goijjé. Ar hodún Bormar guñçar eddók maincé Rohingyar fúañti asé buli hoiyé, hás gorí terrorist zeénnin Mog asé Arkanor zominor, iín sáte háñcer, Ín hoóde ítarar genocide no hoóde, ítarar hoóde no mare, kessú no, duniyai hoóde misá hotá hoódde. E Mog hoóde dai mikká zargói. Toi ba de zena niki NUG r hókumot asé, ítara statement ekkán bair goijjé. Mane añára Rohingyar insáf sair buli hoi. Maramari bonok Bormar mazé. Te hoóde Rohingyar insáf añára sair héen hoi aró ítara statement ekkán niyalaiyé. Te Arkanor Mog, Mongdu Busidongor zine niki Mog asé, Arkanor zobin hás gorí táke de Mog híne. Ítarare gail de dinnin. Óile tuáñra hoóde, ya hoóde Musolmanor ziyan beya gorí faribá. Ede nam dóri nam dóri gail di gail di ar ítarar añárar nam dóri gail der. Hoóde ya tuáñra eddok Musolman boni zaiba goi niki, dhoilla bodhoilla gail ókkol der. Te mela fuain hodún tíyaibo. Cin Kecin Kraingor maiyafuain hodún Rohingyar fúañti, añára Rohingyar maa boinaindor fúañti así. Añára yó maiyafuain, te tará hoóde findíbolla hoor nofar, háibolla bát nofar, añára tarár fúañti así, en hoi aró kessú kessú Cin Kecinor maiyafuain ókkole bouta dóri dóri bodda bodda signboard loi tíyaiye. Ítarare gail dedde comment box or mazé hoóde ya Musolman biya gorí faribá, Musolmanor ya zuit faiba, dhoilla bodhoilla bura bura gail ókkol der. Mog hoóde ettór hóraf koum, bicí sail tará, mani insa felaibolla buli. Hás gorí aijjó dó saidde aijjar hálot mozin 80% Bormar Cin Kecin giya zin asé, ei Borma zin asé, hás gorí hínsa aijjó Rohingyar fúañti. E zinin niki Mog terrorist ókkol asé, hínsa dó uggúa Rohingyare genocide goríbolla ítarattú full mon táke. Cótor modde duizonor zasé, Rohingyar zasé support no gorér diri. Aró 98 zonor maincé zasé Rohingyare support goré, Rohingyar sádinota sa, Rohingyar mozlum ókkolor fokké asé. Ehóno asé, tákibo, moot kale foijjonto táibo. Age accíl, ehóno asé, moot kale yó táibo. Rohingyar hámdoroti honó kuffaror dec ókkole Rohingyar hámdorotire siri no faribo, mor báiyain ókkol. Rohingya Bangali hoóde kiba bái bái, Rohingya Bangali hoóde kiba dustó. Honó din aijja onora kiyal gorí só, Bangladecor modde no cúdu, Malaysia, endilla Saudi Arab, endilla America, endilla oinno oinno third country r modde só. Óde óde Rohingya Bangalir dorozat za, Bangali Rohingyar dorozat zadde. Beraito za foruk ba tourist za foruk, ziyót Bangali asé, yían modde Rohingya asé, onora kiyal gorí ore só. E házzore no goríbo ki duc? Rohingyattún asé endilla duc goróiya, Bangladecóttún asé endilla duc goróiya. Tóile duizone duc gorór buli ore añárar understanding honódin siri zaibo hé no, mor báiyain ól. Añárar ador muhábbot siri zaibo hé no. Bangla óilde, Bangladec óilde añárar holizar tukura, añárar holizar heart. Ekkán heart, heart. Bangali. Hé hotolla mor báiyain, docor laçi ekor fuñza. Añára Rohingya ókkol hodún mozlum, mozlumor sáaijjo gorí ore honó Bangali zati báiyaindore honó basai fariyum de no. Lekin ekkán hotá óilde uán, añára hár bibinno zagar modde tura tura jinis diyóre zasé, añára zasé ki duniyar moholor modde zasé, añára sikkito elaf goijjí, honnánor modde ziyán niki Folostin, Folostinor modde zasé ki Rohingya ókkole refugee kemfottú dhail besi, soil besi ore sáaijjo modot foóñsaiye hoçé Folostinor modde. Malaysiattú zasé ki rotor hamani gamor fuça félai ettiya dutiya dola gorí sáaijjo modot foóñsaiye hoçé Folostinor modde. Iyá yó mor muhtarom aziz Rohingya bái boin ókkol. Ziyán niki añárar murubbi ókkole mocuwara goijjé, onora fottí uggúa báiyainde join ó. Docor laçi ekor fuñza. Aijja añár Bangladecór bái boin, añár maa ókkol duk fadde, dhufiyóre moredde. Boddac no óiyer mor báiyain ókkol. E kafer India, kafer India ókkole zasé Bangali zatire hótom goittó saádde. Bangladecóre nassó nabud goittó saádde ei Indiaye. Ei Indiaye zasé hótom goittó saádde obostár modde. Ó báiyain, musolmanor face musolmanottú dara uruwó. Musolmanor dhake musolmanottú táa uruwó. Musolmanor hékmotor modde musolmanottú táka uruwó. Aijja sókur faní rai no farir, e bái boin ókkol ze kisimor dhufiyóre morer Bangladecót. Allah subhanahu wa taala añár Bangladecór musolman bái boin, Beggúnore Allah hefazot gorouk, ei musibotottú Allah dure rakóuk. Allah zasé zedún murubbi ókkol, maa boinain ókkol cóhid dhubiyóre mori zargói, Allah taráre jonnotor ferdusor modde zaga gorouk. Ó báiyain, docor laçí ekor huñzá. Ze zentú faro héntu ekkán sahaijjor hát barai do mor báiyain ókkol. Ei cúzuk ibá añárálla mouka aiccé dé. Aziya noiya sorkar aiccé. Añárar zasé ei noiya sorkar zibá niki Prime Minister Mastor Muhammod Yunus sáb, ibá ekzon zasé Ruáingar zasé bicí bicí zasé ki nahó, itihas ókkol híbar zasé bútore asé, híbattú asé. Ei cúzuk yiánor modde añárálla ekkán assóra fán, añárálla ekkán cúzuk fán, fura Bangladecór public population ziín asé, iínottú ekkán dilor bútore fán manúic iín hodún insaniyot sine, iín zasé manobota sine, héen gorí ekkán jinis uçíyoré aiyé fán, Bangali báiyain ókkol kúci ó fán, onorá sahaijjor hát baraibá buli, yián zasé añí añár public báiyaindóre, añí uggúa public hísabe zasé onoráre akúl abedon, ziyán ekkán mocora onorá gorór, onoráre fottí uggúa báiyaindóre zasé ei freedom fighteror murubbi ókkolore zasé añár torfóttu welcome, cúkuriya. Allah onorár hámanir modde borkot nazil goríbo mor báiyain ókkol. Añára musibotot, añára dukkót, tarfore yó añára dukkóttu zasé añárar báiyaindóre zasé añára basai loibolla kucíc gorí. Añárar Bangali báiyain ókkolore kucíc, ze kisím goríyoré, ze honó surotor uore basaibolla kucíc gorí mor báiyain ókkol. Añára zasé docor modde zudi eggúa fuñzá zudi di faijjé goilé, tará zasé ki docor fuñzá ekor laçír modde uçí faribó mor báiyain ókkol. Acá gorír mor báiyain ókkol, ze zentú faro héntu añára zasé ki mehénnot gorí, kucíc gorí mor báiyain ókkol, ekkán itihas sristi gorí mor báiyain ókkol. Añí bicí hotá hoi félaiyi, hotáttu búl tul óile onorá kóma gorí diba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añí onorár bái Muhammod Hacim, Mongdur uttore Cóñço Gozibil.